Komunidade Taibesi preokupa ho ai-hun boot sira iha estrada ninin, tanba fó ameasa ba ema nia vida iha tempu udan no anin. Komunidade Taibesi preokupa ho ai-hun boot sira iha estrada ninin, tanba balu besik komunidade nia uma, hodi fó ameasa ba ema nia vida iha tempu udan no anin. Komunidade ne'ebé hela besik ai-hun boot sira-ne'e sente la seguru, tanba balu atu tohar bainhira akontese anin boot. Tanba ne'e komunidade husu ba parte relevante atu tau atensaun sériu, hodi tesi ai-hun boot sira iha área referida, nune'e labele fó ameasa ba ema nia vida. Ai boot ne'e fó ameasa hela mai ha'u. Ha'u udan boot mós ha'u halai sai tiha, anin mak boot mós ha'u halai sai tiha, ne'ebé Estadu hakarak polísia tesi ne'e, hakarak tesi de'it. Fó impaktu duni be ha'u, kuandu udan ona ha'u tenke halai sai. Kuandu anin boot mai ona mós ha'u tenke halai sai ba kraik ne'ebá, maka tuur iha ne'ebá de'it haree de'it. Udan para ne'e ha'u fila fali mai tuur iha. Bele tesi mai sira mai hatete de'it hakarak muda estrada tama mai ne'e, hakarak tesi duni. Maibé to'o agora ne'e buat ne'e seidauk la'o ba. Uluk avó iha 2000, ne'e avó Ramos mós mai haree beibeik. Dehan karik ai boot ne'e tenke hatun tiha. Ne'e mak ha'u dehan la buat ida. Ne'ebé avó sira to'o agora la mosu fali mai tama ka ha'u sira. Udan boot, anin boot ne'e ami ta'uk hela. Tanba be kona ai ne'e kan tohar mamar hela be. Bele atu tesi karik tesi. Sin, tanba ami mós iha ne'e ta'uk hela anin boot, udan boot ami ta'uk. Ami husu ba governu tanba atu tesi ne'e, bele tesi. Labele impaktu ba ami sira fobu. Labele hanehan ami hodi mate. Kalan boot, ne'e ami toba mós ta'uk hela mane. Anin boot, udan boot ami ta'uk hela. Hanehan mak, seidauk hanehan, mas hodi bainhira mak atu monu tan ha'u-nia oan feto iha kraik ne'e. Sorte nia isin moris, laker kona mate liu. Aleinde ne'e, Komandante Korpu Bombeirus Dili, Diogo Angelo Barreto de Araújo, hateten, Autoridade Protesaun Sivíl hanesan servisu públiku ne'ebé responsavel ba protesaun sivíl iha territóriu nasionál. Maibé kona-ba ai-hun boot sira ne'ebé tuan ona, la'ós kompeténsia Autoridade Protesaun Sivíl Diresaun Bombeirus nian, maibé servisu EDTL nian, tanba iha ligasaun ho liña eletrisidade. Ai sira besik iha eletrisidade ne'e, ho ameasa liu ba uma sira-ne'e, ami sempre konjunta ho EDTL, ho ekipamentu hanesan iha foin daudauk iha Taibesi be. Ita-nia maun boot karik Xanana Gusmão mak ami akompaña ami ne'e. Ne'e ami servisu konjunta. Bombeirus mesak labele tesi. Tanba bombeirus nia papél importante ba servisu ne'e mak hamate ahi. Ai taka estrada, ai tohar taka estrada, ou ai baku ba uma. Ida ai hamriik ne'e la'ós papél bombeirus nian, bombeirus apoiu bele. Mas la'ós papél bombeirus nian be atu tesi ai hamriik, ne'e labele. Ida-ne'e se ko halai liu ba be liña eletrisidade ne'e, EDTL. EDTL só husu apoiu de'it ami ba tesi, ajuda. Maibé ami labele diretamente ba tesi. Ida-ne'e fó risku duni. Ami bá to'o iha lokál, ida be ami bele tesi tanba ita iha risku ona. Bombeirus bele halo servisu ne'e bombeirus halo. Maibé kuandu iha liña eletrisidade ne'e bombeirus labele. Tanba sira-ne'e la'ós parte servisu bombeirus nian, se ita haruka pesoál sá mak akontese buat ruma mate ne'e sé mak responsabilidade ida-ne'e. Ne'e primeiru. Segundu, ita teste ai ne'e mak mundu sá be fiu eletrisidade sirkuitu ruma. Ita-nia maluk sira EDTL fase lima dehan, imi halo tanggung jawab. Ida-ne'e de'it mak bombeirus só prontu hanesan ne'e de'it. Husu apoiu, ami apoiu. Às vezes pedidu mai ami mós ko'alia kona-ba ita-boot sira husu hatete ne'e. Hanesan tuan ona ameasa. Ami tenke bá survei primeiru. Survei, bombeirus hanesan ne'e, ita haree ba dehan ameasa duni ona. Bombeirus hanesan haluha ona be buat ida be ami-nia papél importante ne'e. Ita tenke. Maibé kuandu iha eletrisidade, bombeirus la tesi. Aleinde ne'e, Komandante Korpu Bombeirus Dili informa, funsionáriu ne'ebé iha Diresaun Bombeirus la sufisiente, tanba totál funsionáriu 42, maibé balu moras no balu tama ona idade reforma. Juliana Maria, Dilman Suzeiti, GMN.